and then sile ku veni ka ntlhontlho ku sungula video because I siku rin'wanyana and yiwa munghana namuntlha ku ri ti 1 ta May ku ri holiday. Okay, hi leswi swin'wana swa manyanga vaseketeri na vayingiseli va Gaza Reactors hi leswi swilo swin'wana swa manyanga lawa. Hennessy featuring Queen the vocalist. Hennessy featuring Queen the vocalist and Masilonyane wena Dali. Vito ra track hi wena Dali. Kasi Masilo loko munkuma Masilonyane loyi a mi ni kombeta yeni. Kasi mo Masilonyane. Hennessy do fika na Masilonyane khe nga n'wi tivi Masilonyane each and every track it featuring Masilonyane. Man Masilonyane. Music produced by Masilonyane. Kaya nxaku kufa ku va ku ri Miza wo tlanga ti-beat mara vito leriwa swi ndli nga ri I munhu nkulukumbanyana so a ni swi tivi mara ri nyiketa ti-vibe ta munhu nkulukumbanyana Masilonyane. Yeah, official music video ya wena Dali kombela ku ya react ka yona ya ku huma namuntlha fresh out of the box. Kun'wana wa xikolo ngwenya yi nga fita ka matric ngwenya ne yi nga fita ka matric yi nga kun'wana wa xikolo so a wena ku dyiwa na xitapa na kwembe. My friends in the building. Mnengeleo ibhokula bu serious ledzwani ne antsembe ukubona nge so serious la ko gwajisiwa so hey
fona ditlakulweni na diongisanda ku ditlakule esendlise kwini leyo hayi oh tlakula munhu waloyo mona Dale uyangishova Dale bona Hennessy and Queen the vocalist ayabona banga batrack ya hit song ya Hennessy nilaba kuku Dale Dale ashivuweni Dale ayona banga ay yena yibona na Queen the yibona angisiconfirm mara nto engaribo masilonyana dechayi ngaditekela hansi cause idodi nga track leya ya Hennessy na Shongi Selina dibana track leya nga reactela few days ago very mabitra track leyo dinga feature Semi Free na Shama Combo and then shoku nalia ninge ya Dali ya Hennessy shoku na yona dodi ngaichada iza lido hayi if imiza if imedeme na yeye wachaye I just wish one day ngangibona cause ifanekela ni kwa flowers my phone tirosa seka lo anga ku endlini otherwise I hate this reaction leyo almost longisa nomo elakubhela hlokweni hey elakubhela hlokweni lo elakubhela hlokweni ephungela udlala ungabathiki silo oh no ayiroma silonyana wobolone dalaba la itambambela mara masilonyana wako ufa kuri yena loyo alokuru do dabekela dabekeli aditlanga adina shandla shakahle dina shandla shamfene ungabathiki silo YouTube akurona nkarhi wa hina lowa bari na entertainment ayiheli ku hela nkarhi otherwise loko u vone video leyi ku ta fika makumu ni khensa support ya wena nga rivali ku subscribe ka channel u like a video u share na van'wanyani if you think like va ta enjoy a video leyiwa but either way kusuka ka mina ku ta ka wena ku ri video leya Bikers Reactors and then mina na wena hi ta vonana nakambe